Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер, сен бірге мен Нұрлан Қаламов. Бүгін біз Майнкрафт ойын жалғастыратын боламыз. Қарапайым Майнкрафтың 19-шы бөлімі, достар. Я, 19-шы бөлімге де жетіп қалдық, достар. Сіздерге өте рахмет, сіздер қатты қолдап жатсыздар Майнкрафты, өте көп лайк басып жатсыздар, достар. Біз сіздерден 200-300 лайк сұрадым, сіздер уже почти 500 лайк жинап сапсыздар. Және де 3000 просмотр, өте қатты рахмет. Сосын арнада, достар, 1000 подписчик болды, достар. Мын подписчик болды, достар, ё-майо, достар, дамып кәтір, жайлап арнамыз көтеріліп кәлі көбісі байқап жатыр, қазір біздің каналды уже. Өте қатты рахмет, достар, өте қатты рахмет, достар, өте қатты рахмет, сіздер болмасаңыздар, нан бәрі болмас еді, сол себепті, достар, егер тағы да қолдағыларын келсе, лайктарыңызды бас жіберіңіздер, қазір біздің арнамыз көтеріле берсін, достар, алда осында керім видеолар көп шығып тұрады, егер де бәрі жақсы болатса. Майнкрафты да түсіріп тұрам, достар. Бүгін, достар, мен дейтін кафе салдым. Көріп тұрғанызды екі таждық кафе салдым. Кафе салдым. Оны кім айтқан білесіздер бізге? Біздің подписчиктер біз айтты, как всегда, баяқса. Мистер Кейзет. Және де Замир Кейзет. Ануар Кунцугуров дейді. Үшеу осы кафе салды айтты маған. Кафе, ресторан. Және тағы да басқа адамдар жазып жатыр, достар. Просто мен оның бәрін қарап үлгерген жоқпын. Ал осы үш комментарийді байқадым. Видеоға кірген кезде комментарийда. Сіздер тағы да жаза беріңіздер, достар. Не салғыларың келеді, тағы да не салғанды қалайсыңдар, достар. Мына жерде тағы да бір бос орын бар, достар. Мына жерге тағы да бірден салу керек болады. Неше түрлі идея жазып жатырсыздар, достар. Рахмет, там почти 400 чем-то комментарий жазып тапсыңдар. Ананы сал, мынаны сал деп бәрін оқыдым, достар. Бәріне лайк бастым. Сіздер ойлайтын шығарсыздар, мен комментарий оқымайды деп. Жоқ, каждый комментарийді оқимын, достар. Каждый комментарийді оқып шығам. Каждыйына лайк басып, кәдімгі жауап беріп, сөйтіп кәдімгі ерінбей сөйтіп жасап жатырмын. Өйткені, достар, сіздер маған комментарий жазасыздар. Қалай оқымаймын мен оны? Оқи алғанша бәрін оқып жатырмын. Және ВКонтактеге жазып жатырмын адамдар. ВКонтактеден де оқып тұрмын, достар. Я, міне кафе, короче, көп сөйлемейік, давайте көрсетейін сіздерге. Міне кафе, екі таждық кафе, осындай ағаштан салынған. Білмеймін не екен, маған ағаштан ұнап қалды. Сол үшін ағаштан салдым. Және де мындай осындай не бар, мына жерде жазылып тұр, кафе деп міне. Достар, кафе әлі біткен жоқ негізінде. Мен бүгін сіздермен бірге бітірейін дегенім ғой, өйткені сіздер білесіздер ғой. Сіздер жаздыңдар ғой маған, неге сен бірге салмайсың постройкелерді, подписчиктің, то есть, типа, видеода неге бірге салмайсың деп. Курс болғаннан кейін барып тек, салып болғаннан кейін барып тек бір көрсетесің деп, все, ары қарай дым салмайсың дейді. Сөйтіп жазып жатыр кейбір адамдар, сол үшін давайте бүгін бәрін бірге саламыз, достар. Мен просто былай сыртын бәрін бітіріп тастадым, бірақ ішін дым жасаған жоқ, көріп тұрғаныңыздай. Кафенің ішінде кәдімгі көп заттар болу керек қой, білесіздер ғой. Сол үшін давайте бүгін жасап бастайық. Менде осындай нелер бар, дубовые ступеньки бар. Біз мына жерге қазір не жасаймыз? Так, мына жерге бар сияқты бірдеңе жасау керек. Но кафе болғасын, достар. Енді қалай жасайтын білмеймін. Давайте екінші этаж бітіріп алайықшы. Екінші этажда не болу керек? Андай отыратын жерлер болу керек. Давайте үйтіп жасайық. Так, қалай жасасақ болады? Давайте өстіп отыратын заттар жасайық. Мына жерге бір адамдар отыратын болады. Мына жерге тағы бір адамдар отыратын болады. Так, сосын. Так, бізге көп зат керек болады, достар. Мына жерге үш орын. Мына жерге үш орын. О, осылай міне, достар. Үйтіп, осы отыратын орындар. Так, мына жерде, достар, сосын светильник жоқ ешқандай. Дым светильник, дым жарық жоқ екен. Қатты жарық салайық. Так, қай жерге жарық қоямыз. Так, маған андай нелер керек, достар, енді. Таш, палкамен андай не жасау керек. Так, қазір. Как көресіздер, достар. Так. Так, қалай жасайтын еді. Так, осындай, осылай. Уже ұмытып жатырмын, достар, ё-моё. Че за фигня, ұмытып қалыппын ғой. Давайте все, все, мынаның бәрін қояйық. Так, мына 18 нені. Короче, біз аламыз да. Үйтіп жасаймыз қазір. Опа. Опа. Так, осылай жасаймын, мен енді білмеймін ал енді. Осылай жасаған дейді маған. Так, үш жасаймыз. Сосын андай керек, достар. Сосын давайте, достар, мына жерге не қойып тастайық. Так, үйстіп. Опа, міне. Опа, міне жарық болды, достар. Так. Және, достар, достар, айтпақшы, мен айтуға ұмытып кеттім. Біздің инстаграмға тіркелген панзер, достар, реально, достар. Сіздер, мен сіздерге уже бір шама рет айттым, сіздер вообще мән бермейді екенсіздер. Инстаграмға тіркелеміз, достар, обязательно ссылкасы ең бірінші астында. Мен инстаграм деп тұрады, соған обязательно тіркеліңдер, достар. Мен инстаграмға фотолар салып тұрамын, неше түрлі бірдейлер жазып тұрамын, новостьтар, жаңалықтар жазып тұрамын. Енді егер сіздер тіркелсеңіздер, бәрі керім болады, достар. Так что инстаграмға тіркелген панзер, Нұрлан нүкте Қаламов. Короче, ссылкасы неде, описанияда, достар. Обязательно тіркелеміз инстаграмға. Мен өте қуанар едім, егер сіздер подписаться етсеңдер. Ұмытпаймыз, короче.
міне осындай, о, міне болды, все, керім болып қалды, мынаның іші жарық болып қалды. Так, енді қазір мындай заттарды бітіріп тастайық қазір. Так, мә, қуып кеттім ғой мен тұқта. Осылай екен ғой да? Уже ұмытып жатырмын достар, көріпсіздер ғой. Так. Тағы да біреу жасау керек та. Бір шамасы жасалайық. Опа, міне осындай ағаштан жасалған осындай ыңғайлы біздің кафе болады. Мә, бізге көбі керек екен, дофигасы керек екен қатта. Осындай, білмей, әйтеуір тоғыз шақтысын жасай салдым да, жарайтын шығар бізге. Так, опа. О, міне достар, міне ол кафе, кәдімгі кафе достар. Екінші этажға көтеріледі, адамдар осы жерге отырып тамақтарын іше алады. Және де достар, бір зат жетіспейді қазір. Табличка жетіспейді, табличкамен андай деп жасау керек, жандарын білесіздер ғой. Қазір менде табличка қайда достар? Табличка менде болу керек қой. Моншада, моншада ма екен табличка? Так. Мында бір табличка тек. Ё-моё, бізге ағаш керек болды ғой тағы да жасау үшін. Или үйде бар ма екен? Давайте үйге қарап шайықшы достар, үйде табличка бар сияқты. Так, қарап шайық. Иә, қызық екен. Жалпы үйстіп салуға болады, үйлердің жартысын үйстіп бірге. Бәрлігі емес, жартысын мен салып қоямын, дайындапсын жартысын, сосын келгесін түсіреміз. Так, так. Мұнда жоқ ешқандай. Ешқандай табличка саған жоқ мұнда. Бізде ағаш бітіп қалды достар, мен бүкіл ағаштың бәрін мына үйге жұмсадым. Ё-моё, бұл кафені жасау өте қиын болды, өте қиын болды. Өйткені мынаның бәрі көп уақыт алады, сосын не көп ағашты жұмсайды. Екі этаждық не үй ғой, ё-ма сол үшін, конечно, достар. Ағаш кәдімгі қалмайды. Давайте мына ағашты не істеп алайық. Опа, ана бір ағашты алып алайық өйстіп. Так, так, так. Той, бізде заттар көп екен достар. Мә, мында береза бар екен ғой бізде достар. Мен ұмытып кеттім ғой вообще. Так. Блин, бір зат лақтып тастау керек. Давайте мынаны лақтып тастайық, топорды. Сынып қалыпты уже почти. Так. Так. Блин. Мынаны лақтып тасташы. Тағы бір зат лақтып тастау керек, ё-моё. Мынаны лақтып тастайықшы ал. Төртеуін алып алдық. Бізге көп ағаш керек емес сияқты, көреміз қазір. Так. Табличка сайтын ағаш керек. Бізде береза бар екен ғой достар, мен көрмей жатырмын просто. Так, қазір. Осы ағашын өзімен де жасай салуға болатын сияқты сол. Қазір. О, міне үшеуін жасап тастадық та, тағы да біреу керек бізге. Үшеу аз болады. Так, екеу. Бля, давайте жер лақтып тастайық. Мә, заттар көп достар, менде всегда осылай заттар толып тұрады. Қалай не істейтінін білмеймін. Және достар көбісі сұрап жатыр, неге шейдерді. Шейдерді сіздерге көрсеттім ғой достар, қандай шейдер екен. Көбісі айтады, неге Майнкрафттың қалай мындай графика жасаған, анау мынау дейді, білмеймін. Достар, сіздер шейдер дегенді білетін шығар деп ойласам. Так, қазір. Так. Қазір. Так. Жасап тастайық до конца. Так, тағы үшеуін салдық та. Фух, міне осындай ресторан. Так, қазір мен ресторан деппін ғой, кафе осындай. Ё-моё, салынбай ма не мына жағына? Мына жаққа сыймайтын болды ғой достар. Қарашы, сыймайды. Давайте онда бүйтейік. Біреуін сындырып тастайық. Так. О, біреуін сындырып тастайық. Және де достар, мен осылардың бәрін дамыта беремін ғой әлі алда. Мысалы, картинкілер, бірдеңелер тоже іліп тастау керек. Кафе, не кафеге, бірақ менде пока что картинка жасайтын ресурстар жоқ. Бар күні тапқан кезде бәрін жасармыз. Міне естіп қояйық үшеуден. Так. Так. Опа, міне енді керім болды достар. Мұнда камера енді көтерілген, бірақ енді кішкене есік алдына тұрып қалды енді, бірақ ештеңе етпес. Так. Мына жағына жетті зато. Зато ортасында кішкене орын болды енді. Ну, міне бұл достар, міне керім кафе оқып қалды, отырып тамақ ішуге болатын керім жер. Енді менде бір идея бар қазір. Так. Мына жақта не болсын? Мына жақта тамақ алатын жер болсын, давайте достар. Так. Осындай бірдеңе жасау керек қазір. Типа осы жерге кіретіндей. Давайте мынау типа мына жерде бар болсын. Естіп кіретті адамдар осы жерден бірден алады. Так. Мына жерде бірдеңелер жасау керек, қалай жасайтынын түсініп тұрған жоқпын. Так, давайте сундук қояйық онда мына жерге. Аташы сундук емес. Мына жерге бір отырғыш қояйық. Сосын мына жаққа тоже бір светильник жасайықшы, мына жаққа қарап қараңғы екен. Так, осылай.
Осылай. Так, мына жерде бірден алатындай алдырып жасау керек. Білмеймін қалай жасаймын мен оны. Мына жерде тип бар сияқты болады. Үш жер адамдар келеді. Бар дегенде бір жерден заказ береді. Осы екінші этажға барып тамағын ішеді. Спокойный кафе ғой. Ну, кәдімгі сондай кафе. Так. Повар нафиг жатыр бізде. Қазір. Лақтып тұрмын ішкі заттарды. Мында. Мындағы бір сундуққа. Керек емес заттарды лақтып тұрмын. Так. Пшеница дейді жатыр. Аш, пока что бізге керек емес ол. Алмарата берсін жақсы. Су ведром керек емес. Огниво керек емес. Но керек емес. Так. Но керек. Порох керек емес бізге. Так, алма. Так, бір сундук жасайық, достар. Қазір. Опа. Бір сундук жасап алайық. Анда. Специально. Кафеде. Сосын не жасап алғың келіп тұр, достар, қазір. Калитка жасап алғың келіп тұр. Қазір. Давайте калитке барып көйік істейсіз. Так, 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 так. Көріп тұрсыздар, достар, ол даже осының өзі көп уақыт алады. Какой-то бірдеңе жасаудың өзі де. Сол үшін ғой мен сіздерге дайындап қоямын бәрі. Сіздерге бәрі қызық болсын деп соңында біткен кезде. О, міне кафе керім ғой, достар. Сыртынан қарасам бір элитный, да, достар. Элитный емес, андай классический кафе сияқты, андай. Ондай қатты мажорский емес, андай простой, шағын, осылай кіресің де отыра саласың болды деп. Баспалдармен келіп осы жерге дейсің. Короче, калитка бар, міне калитка бар. Өйтіп ашасыздар да. Осындай буат кафелерде есті кіресің де жауып қоясың, есті түсін бармай отырады осы жерде есті. Так, те барменнің орны бүйтіп жасайық, Наташ. Так. Так, барменнің орнын осы жерге жасайық. Так, осы жерде отырады ол. Так, осы жерде отырады да, есті қарап отырады. Так, сосын адамдар заказ береді одан. Давайте мына жерге бір сундук қойып қояйық тамақтармен. Алма салып қояйық, ішіне курица салып қояйық. А, және де печка жасау керек еді, достар. Наташ, қазір. Верстак жасап алайық. Давайте верстак қойып қояйық, еще мына жерге типа жұмыс жасайтын жерлер ғой, мына жерде. Бір ар жағында еще повар жасайтын жерлер болу керек қой, достар. Жақсы, пофиг, достар. Қазір печка жасап қояйық мына жерге. Печка жасап қояйық өйстіп. Так, печка қажет тұрсын. Печка тұрсын мына жерде, жақсы. Печкенің ішіне давайте курицаны салып қояйық. Блин, курицаны салып қояйық өйстіп. Осындай бар, өйстіп келесіздерді тамақ заказать етті сіздер. Мына жерде бір адам отырады, өйстіп. Мына жерде картинкілер қойып тастау керек тамақтардың, бірақ сосын қоярмын оның бәрін. Так, осы пока что жарайды деп ойлаймын. Гнилая плоть жатсын, қатысы жоқ. Осылай, короче. Міне осылай, достар. Осындай бармен өйстіп келесіздер де үшін заказ бересіздер. Так, мына жер жоғары че то какой то Тайтен. Ой! Блин. Так. Так. В общем, сіздерге, достар, кафе ұнаған шығар деп ойлаймын. Ондай керім постройка емес, достар, бірақ душе, бірақ барады, достар. Иә, выживанияға нормально ғой, достар. Выживание не күтесіздер. Осындай бірінші этаж что-то, бірінші қабат ондай атты кішкене скучнылау екен, бірақ бірдеңелер қосатын шығар деп ойлаймын. Мына жерге бірдеңе, мына жерге бір огниво печка жасау болатын еді, мына жерге бір андай отырғанда отырады. Давайте осы жерге де отыратын заттар жасайк, осы жерге де есік алдында да отыратын заттар жасайк. Міне давайте осы жерге тоже отыруға болатын болады, отыруға болатын болсын. Давайте типа мына жерге және давайте бір орнынан жасайк. Давайте типа осы жерге отыруға болады және осы жермен осы жерге отыруға болатын болсын. О, міне достар, енді керім, міне енді қазір көресіздер. Просто орын мына жерде бос болып қалыпты. Мына бір орнына отыратындар, достар, типа. О, міне. О, міне достар, керім ғой, керім болып қалды міне. Қатта табличканы да салып тастайын қазір. Үйстіп отырасың да, достар, фантазия ертесің. Ну, жаңа идеялар ойластырасың, үйстіп отырасың да. Так, үшеу тағы да. Тағы біреу керек та бізге. Так. Так. Опа. Опа. Так. Үйстіп. Так, та, таз, қазір тағы да. Бізге тағы керек. Так, екеу. Тук. Осылай. Мә, мына жағы жоқ екен ғой. Қуа мен. Так, все, болды. Осындай кафе салдық, достар. Осындай шағын, бірақ
Жақсы. Осы үш тамақта толтырып қой керек. Толтырып қойармын өзім. Осындай шағын кафе, достар. Лайктарыңызды басыңыздар, арна тіркеліңіздер. А, тоқтаңыздар, достар. Бір затым тұп кеттім ка. Сәндеудің бір заты бар. Қазір гүлдер толтырып тұсау керек ішіне. О, кешіріңіздер ма. Сапшен келіп атыр. Қазір. Ка, бір зат қалып, достар, соны жасап тұстау керек. Сосын біздің кафеміз керемет болады просто. Біз гүл қойып тұсау керек енді. Қазір. Так, бізге жер керек. Бізге сосын люктар керек бізге, достар. Люктар керек. Как көресіздер, достар. Егер де түсінбей жатсаңыздар. Как көресіздер. Осындай люктар керек. Сосын. Бізге енді шөп керек. Қандай шөп? Қандай шөп? Қайдан аламыз, достар? Так, менде бар ма екен? Сундукта. Так, сундукта онда жоқ менде да. Қай сундукта менде? Ема олар жатқан. Не қытам екен? Так, көреміз қазір. Мында ма екен? Ема, яна тауықтар ужас просто. Так, о, бар екен, достар. Керемет, керемет. Мындай жасайын деп жатырмын тип осындай, достар. Бірақ андай обычный. Көресіздер. Просто, достар, любой кафеде бір андай гүл сияқты сондай сәндер болады негізі. Просто әдемілік үшін. Сондай бірдеңе жасап қойғым келіп тұр. Қазір көреміз. Бәрі кәдімгі керім болып тұрсын. Мына сыртына білмеймін. Сыртына пока что жасамайтын шығармын да. Так, қай жерге қойдық, достар, гүлді? Так. Жер керек бірінші. Мынау керек, мынау керек. Давайте осы жерге жасайық, достар. Міне осы жер. О, міне осы жер кәм керемет болып тұр просто. Міне. Опа. Сөйтіп. Чөт, достар. Осылай ма екен? Осылай жақсы ма екен? Опа. О, міне, достар. Осылай сосын гүл типі. Бірақ андай гүл керек еді, достар, кәдімгі. Мұндай чөт үйлеспейтін сияқты. Андай гүл тауып алу керек кәдімгі. Қайда салдым мен ондайларды? Ондай гүлдерді. Таш, мындай емес пе? Менде гүлдер. Менде гүлдер болды кәдімгі андай. Таш, мындай емес пе? Таш, ё-моё. Мә, таш, танышы. Бір жерде гүл олып менде, ё-моё, керім гүлдер олып бір жерде. Осындай темында осындай сияқты бір гүлдерді бір сұмдық қысалып қойдым мен. Так, жақсы, достар, далада монстрлар бәрі жүр. Так. Давайте пока что строй траверсин. О, мне. Нормально, блай, да-да. А вот с царем потом, достар, өзен пока что траверсин, услай. Так. Тады жерді аламыз. Қай жерге қоюға? Мына жерге қоюға да. Мына жерге қоюға дейсің. Мә, достар, қуам мен. Қуамды. Жоғарда светильник тұр екен ғой. Да. Так, мына үші ыңғайсыз екен, достар. Мына іші тар екен. Даже гүл қоятын жер таба алмайтын. Жақсы, мында онда. Қаяқта тұрады, ё-моё, гүл салам дедім, мен гүлді қоя алмай отырмын, қаяққа қоятын. Мынақта жақсы, мынақта шыққан іште болмасын, бірінші тұрды болсын, бір гүл. Осы жерде шығарды ойлаймын. Жоқ, не үшін, достар, маған ап тұрған жоқ, қайташ, басқа бір гүл. Хотя бы ана. Қа бір гүл тауып аламын, достар, пофиг маған. Қа бір гүл тауып аламын, любой. Ой, скелеттер. Мынақта, ой, скелеттер құрсын, сендерге не болды құрсын. Кеттік, ал бір гүл тауып алайықшы. Бүгінгі бөлім, достар, ұзақ екен. О, міне-міне-міне, таптық, таптық, бір гүл таптық. О, екі гүл даже керек болса. Кеттік, қайтам барайық та, гүлді қойып сайық та. Бүгін бітіреміз бөлімді, достар. Лайктарыңызды басуға ұмытпаңыздар, достар. Және де инстаграмға тіркеліңіздер. Достар, инстаграм болмаса, инстаграм жасау қалыңыздар. 2018 жылы, достар, қазір бәрінде инстаграм бар, бәрі инстаграмда отырады. Так что, достар, обязательно тіркелеміз. Міне, о, міне, болды керемет та. Нормально ма? Неге жанға кетіп қалып тұр? Неге ота тұрмайды? Неге былай тұр? Оу, е, жақсы тұрсын, дұрай. Нормально тұрған сияқты, достар. Да? Осы аяқтаймыз, достар, сіздерге кафе ұнаған шығарды ойлаймын. Енді мен дәлші тағы да жасай беремін. Бұл кафені әлі бітірген жоқпын, мына кафені. Әлі ондай қатты керім бұттаған жоқ. Так что біз оны жалғастыра береміз, дамытып. Ал пока что осымен аяқтаймыз бүгінгі бөлімді. Иә, сіздермен бірге болған Нұрлан Қаламов. Арна тіркеліңіздер. Иә. Келесі бөлімді күтіңіздер. Идеяларыңызды жазыңыздар комментарияға. Давайте, достар, бұл бөлімде 500 лайк ішіне отырсайық. Білем, өте қиын екен, бірақ біз жасай аламыз, я уверен, так что. Давайте, достар, келесі кездескенше.